In a sudden show of protest, residents of Hima Langrin on Wednesday descended on the Khasi Hills Autonomous District Council premises and launched a scathing protest against Syiem Nangtei Syiemiong and the council. The protesters raised slogans and voiced strong resentment over the alleged actions of the Syiem and the KHDC. Tension briefly prevailed at the council premises after the KHDC ordered the main gate to be locked as the protesters arrived. Following the closure of the gate, the protesters spilled onto the road and continued their demonstration, raising slogans against the council. However, the agitation remained peaceful and did not impede the movement of commuters and the general public. The protest was seen as a strong expression of dissent by residents of Hima Langrin who sought to put the spotlight on their grievances and register their opposition before the district council authorities. Inom kendriak tang ni, inom kendriak, isong me yang ni, di pasang ni, yang ni, isong yang ni, tak ada pengenyo penikaran apa kau konsil, gimana ya kata, pangba kipat ba, kipat kali nang teh silin, kipat kali bayar nang ni, minam blok eki, kajengnya kun kajeng yang ni, kam day kipat ba, jom kabri nyutrap, kam day bayar nang ni. Kam day bapang kepada sistem hang ni. Kajengnya kun yang jong yang ni kadai marka council. Giwa nang ni dekat Pisrali dan persengau council. Om bagi nak kun berkipat ba jong kabri nyutrap supaya ganti nang ni. Henry ka council ka penbor nangi bagi syong hang ni. Kan poi ULC kan poi kepor. Kan don AA ke jeng apa yang jong kipat ba bayar jang ni. Kumta ka kubos ka council tolong ba. Tengah kipat ba jong kai Malangrin makin rung sobok makin yok penekaran. Ka council Lengloi long balakloi panpli kagen kenang bangi ikun ki ajar jong ka Hima Langrin inyo panekran batpi hangne apa lem tumta kan wanra ka jinunong ek bayat lengba kani kesurok nitip sai bakane ka bayeng mangi mata kam dai ka kompon juga konsil ka jingwan ka joi kalong per ka konsil pli kaget ngine kran batpi hang ti apa dak baburam pli kaget ke jong pi. Nak kelem ke joming mila dap sim ke sinjam. Bana syakmat. Dak kinu kilinti ke ba ka an kasha. Hari habai de bekene ka jigujor ke bamenta. Pasti ki jigujor ke ba nak kelem juga konsil ka parsen besar. Nya ap ya karai jongka. Kadang layo ya karai ke jongka. Hang tang kita sok perkat pingin sim ya karai. Upai ba jongka himak sim ya karai. Nak kenu ke sinjam kin sim pada bekene imat ke ibu mata ka sendiri.